Chavorrucks, bueno, estamos aquí en el World Trade Center, en Ciudad de México, en el Soundcheck, un evento de audio y luces también, como pueden ver aquí a mis espaldas. De verdad está muy cool, pero más que cool está impresionante. Vean nada más ahí para formar escenarios con luces. Y bueno, el sonido pues no puede faltar, desde luego. Vamos a ir a mostrarles a algunos stands, dos stands, para que se den una idea de lo que hay aquí en el Soundcheck 2023. Como pueden ver, aquí tenemos a Shure a mis espaldas, marca de micrófonos desde hace mucho tiempo, con mucho prestigio, de vanguardia, más que nada, más que prestigio. Tenemos efectos muy padres con lo que son las pantallas. Tenemos este, por ejemplo, que tengo acá atrás de los como espejos. No sé si se alcanza a visualizar. Y bueno, tenemos por acá a Neutrik, los conectores, que pues en teoría son los mejores que hay. Tenemos robots, vean, la verdad que están padres, a mí me latieron, me gustaron. Bueno, y aquí tenemos a una entrevista, Tengo a Alex Gil, bienvenidos a la Expo To Go en el 2023. Estamos presentando aquí con Innova Audio equipos. ¿Qué nos podemos encontrar aquí? Nosotros estamos en el stand de Grupo Goner, especialmente en la empresa Innova Audio. Contamos con marcas como Reloop, Turbo Sound, Tannoy, Audien, Behringer, Clark Technic, TC Electronics, TCL, y con Carlsbad, KNA y Seymour Duncan. Muy bien, ¿y como qué tipo de artículos o para qué clase? Tenemos una gran cantidad de artículos por marca. Reloop es para DJs, Turbo Sound es equipo de audio, Tannoy son monitores para estudios de grabación, Behringer tiene un gran catálogo de productos desde baterías, micrófonos, audífonos, audios, mezcladoras, es inmenso su catálogo. Clark Technics, que son procesos de efectos aplicados a voces y guitarras. Carlsbad, que son baterías eléctricas de diferentes tipos de gamas con parses mesh a precios muy accesibles. Beima, que es española, que son marcas de bocinas. KNA son pastillas electromagnéticas para instrumentos acústicos. Y Seymour Duncan, que son pastillas electromagnéticas para guitarras eléctricas. Muy bien, pues ahí tienen todo para estar bien armados. Y pues nada, algo más que agregar. Bienvenidos, son bienvenidos. Vamos a estar domingo, lunes y martes aquí en la Soundcheck. Lleguen en el stand de Goner. Vamos a estar aquí ayudándolos en Innova Audio. Muchas gracias y nos vemos pronto.